Zahvaljujem na vašem razumijevanju, veličanstvo. I ja vama, kralju Dominiče. Ispričavam se što je moja kći malo poremetila planove za vjenčanje, no sada je sve u redu. Dozvolite da najavim princezu Ana Mariju. Draga moja, dođi. Želim te upoznati s kraljem Dominikom. On ti nešto želi reći? Gdje su moje naočale? Meni je čast. Ja sam počašćena, kralju Dominiče. Molim vas, zovite me samo Dominik. Zovite me Erika. Hoću reći Ana Marija, princeza Ana Marija. Tako se zovem. Nadam se da jače laje nego što grize. Vi mu se sviđate. Sigurno se pitate zašto sam se odjenuo kao paž. Htio sam vas upoznati bez svih tih ceremonija. Saznati kakva ste uistinu. Uistinu sam... Kralju Dominiče, počastite nas sviranjem na klavičendalu. Znam da volite glazbu. Doista? Hoću, pod uvjetom da sa mnom pjeva kraljevna. Da pjevam s vama? A ne bih mogla. Nešto mi govori da imate divan glas. Zapjevaj, draga. Once a lass met a lad, you're a gentle one, said she. In my heart I'd be glad if you loved me for me. You say your love is true, and I hope that it will be. I'd be sure if I knew that you loved me for me. Could I be the one you're seeking? Will I be the one you choose? Can you tell my heart is speaking? My eyes will give you clues. What you see may be deceiving. Truth lies underneath the skin. Hope will blossom by believing The heart that lies within. I'll be yours. Together we shall always be as one. If you love me for